Nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg cov mloog sawv daws. Zoo siab ntau kuv yuav yaum thiab coj caw tag nrho nej tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg cov nkauj cov muam txhua leej txhua tus. Kuv yuav yaum thiab coj caw nej los mus mloog rau kuv txoj me kev tham ib nyuag ncua lawm yav tom ntej no thiab. Mas zaj me no kuj yog ib zaj me dab neeg los yog zaj me neej neeg nyuam qhuav tshwm sim tsis tau ntev no xwb na. Ib kwv tij kwv npawg mus caum liab thiaj sib tua yuam kev ib tug thiaj tau tuag lawm. Qhov no yog ib qho xwm txheej uas txaus rhiab txaus ntshai nyob rau ntawm peb cov txiv tsev txhua leej txhua tus uas nyiam nyiam mus tsham zoov tsham tsuag ntawd. Mas txoj kev mus tua nas tua noog tua npua teb tua dais no yeej yog ib txoj kev uas txaus rhiab txaus ntshai kawg nkaus thiab. Tab sis nyob rau ntawm peb cov txiv tsev txhua leej txhua tus ces peb yeej ib txwm nyiam nyiam mus tsham zoov tsham tsuag mus tua npua teb tua dais. Kuj yog ib qho kev lom zem rau peb kawg nkaus, mus tau kev kaj siab tua nas tua noog tau lom zem kawg nkaus kawg. Tab sis mas peb yuav tau xyuam xim tej qwb qho uas zoo li no. Thaum ntsib teeb meem zoo li no lawm kuj yog ib qho nyuaj kawg nkaus li no. Ces nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd txawm muaj ib tug tub lub npe hu ua Tub Toog no na. Tus Tub Toog no mas nws yeej yog ib tug me nyuam ntsoj me nyuam ntsuag leej niam thiab leej txiv tau tso tseg los puag thaum nws tseem me me yaus lawm. Nws yeej ib txwm nrog nws tus niam tij thiab tij laug nkawd nyob puag thaum tseem me yaus los loj hlob na. Thaum nws loj hlob lawm ces nws tus tij laug thiab tus niam tij no thiaj nta cuab nta yim nta poj niam rau nws. Thaum nta poj niam rau nws lawm ces nws kuj tau tawm mus nyob nws ib lub tsev lawm na. Mas nyob rau ntawm tus Tub Toog no ces nws yeej ib txwm nyob ib leeg xwb tsis muaj kev txawj ntse dab tsi nrog leej twg vim hais tias tsis muaj niam thiab tsis muaj txiv lawm ces tsis muaj tus pab tus txhawb, ces yuav tsis tau mus kawm ntaub kawm ntawv kom txawj ntse li luag tej no los mas. Thaum no nws kuj yuav poj niam los mus tau ob peb lub xyoos ntawd lawm, nws kuj muaj me nyuam yog ob tug me nyuam lawm na. Thaum no ces lawv nyob nyob rau ntawm lub zej lub zos uas nws niam thiab nws txiv lawv ib txwm nyob ntawm no. Ces thaum lawv nyob los mus tau ntau lub xyoo tom qab ntawd ces tej liaj tej teb tej kev ua noj ua haus ntawd los tsuag tag nrhiav tsis tau noj tsis tau haus, yuav tsis yooj yim lawm no los mas. Tej liaj tej teb tej av tsuag tas lawm ces yuav tau nrhiav tawm mus nyob rau lwm lub zos es kom ho mus nrhiav tau tej qho chaw ua liaj ua teb kom mov noj zoo me ntsis ntawd thiaj yuav tau cov mov coj los noj no na. Mas nyob rau ntawm tus Tub Toog no, nyob rau yav tag thaum nws tsis tau yuav poj yuav sev los yog hais tias nws tsis tau muaj lub neej ntawd mas nws yeej yog ib tug tib neeg uas nws nyiam nyiam laij rau hav zoov hav tsuag los yog hais tias nyiam nyiam laij rau kwj deg kwj ha muab ntses ub no los noj tej ntawd no los mas. Nws yeej yog ib tug tib neeg nquag nquag laij hav zoov tsham zoov tsham tsuag li no. Thaum nyob rau ntawm lawv lub zej lub zos uas nws niam nws txiv lawv ib txwm nyob ntawd mas yeej hais kiag hais tias nyob rau hauv lub nroog me ntsis lawm es tsis tshua muaj tej tsiaj nruab nrag loj no lawm los mas. Tab sis yeej tseem tshuav tej ntses nyob rau kwj deg kwj ha thiab tseem tshuav tej tsiaj xws li qaib qus noog nas tej no na. Ces thaum no nyob rau ntawm Tub Toog no tus tij laug ntawd thiaj tau los mus xyuas rau puag tom ib lub zos hu ua lub zos Toj Ncaim no na. Lub zos Toj Ncaim ntawd mas yog ib lub zos tiaj tiaj tas zog, ib lub zeeg tiaj ntawd yog tib co paj toj ncaim xwb os. Lub caij hais tias paj toj ncaim tawg ntawd mas tib co paj toj ncaim zoo zoo nkauj xwb na. Lub zos no nws kuj tseem nyob npuab rau cov hav zoov loj kawg nkaus uas tseem muaj rau cov tsiaj nruab nrag coob kawg nkaus li. Ces thaum no nws tus tij laug no thiaj los mus xyuas tau liaj tau av ntawd ces lawv thiaj yuav tau nyaib los mus nyob rau lub zos Toj Ncaim ntawd. Mas los mus ntawm lawv lub qub zos uas puag thaum nws niam nws txiv lawv ib txwm nyob ntawd los mus rau tom lub zos Toj Ncaim no mas yuav siv sij hawm los mus li ib nyuag hnub kev mas thiaj li los mus txog na. Tseem yog caij tsheb xwb, yog mus ko taw li txheej thaud xwb mas ntshe yuav los mus lawm tsheej ob peb hnub kev mas thiaj txog lauj. Thaum no ces tus tij laug thiaj mus xyuas tau liaj tau av ntau tas zog lawm, tus tij laug thiaj los sab laj rau tus me kwv uas yog Toog no hais tias nws mus xyuas tau liaj tau av ntau kawg nkaus li lawm ces tsis muaj neeg mus, seb Tub Toog no puas nrog rau nws tus tij laug ntawd los mus nyob rau puag tom lub zos Toj Ncaim no na. Thaum no Tub Toog xav xav hais tias Niam thiab txiv yug tau ib kwv tij no xwb ces tus tij laug los mus lawm, nws ib leeg nyob los ntshe yuav tsis khwm no na. Ces nws thiaj tau txiav txim siab nrog tus tij laug los mus nyob rau pem tom lub zos toj ncaim no lawm. Nws tej liaj tej teb, tej vaj tej tsev nyob rau puag nram lub qub zej qub zos ntawd ces thiaj yuav tau muab muag na. Muab muag es yuav tau nqa tej nyiaj tej txiaj ntawd phwj rau qhov hais tias tau coj los ua lub tsev tshiab, qhov chaw nyob tshiab rau pem tom lub zos toj ncaim no los mas. Ces thaum nws los mus txog rau tom lub zos toj ncaim lawm ces tus tij laug thiaj muab cov liaj cov teb ntawd los sib faib ib leeg ib qho me ntsis me ntsis los mus sib faib ua ntawd. Thaum no nkawd ib kwv tij no kuj nyob rau hauv lub zej lub zos no los mus tau ob lub nyuag xyoo tom qab ntxiv no lawm. Mas nyob rau hauv lub zej lub zos toj ncaim no mas tseem muaj muaj liab muaj cuam muaj npua teb muaj dais na. Mas nyob rau yav tag los ntawd ces nws los txog hauv lub zej lub zos no ces muaj muaj tsiaj nruab nrag li no ces nws haj yam ua phom khov kho lawm xwb, es yuav tau mus tua rau tej tsiaj nruab nrag ntawd es tau nqaij los rau tej poj niam me nyuam noj no los mas. Thaum no nyob nyob li no tom qab tau ob xyoos tom qab no, ces muaj ib hnub no na, nws txawm mus yaum rau ib tug yawg phooj ywg uas nyob rau hauv zej hauv zos, yeej yog tus phooj ywg uas ib txwm nyob rau hauv lub zej lub zos no na. Mas nws yog tus los tshiab xwb, tab sis tus me phooj ywg uas nyob rau hauv lub zej lub zos no ces muaj hnub nyoog ntshe yuav yau zog rau tus tub toog no na. Thaum no ces nkawd ib kwv tij kwv npawg thiaj sib yaum tuaj mus laij rau puag tim lub zoov dub no. Lub zoov dub no mas yeej muaj muaj kauv muaj npua teb kawg nkaus li na. Tib neeg ces hauv zej hauv zos hauv ces yeej tuaj mus laij yam li kev du lug xwb. Ib pab no tuaj mus dhau lawm ob peb hnub ces ho hloov pab tshiab tuaj mus. Tiam sis lub hav zoov dub no mas yog lub zoov loj loj kawg nkaus li. Ib pab no ces mus laij rau ib ce 10 hav, ib pab no ho mus laij rau ib ce 10 hav lawm no na. Ces nyias txawm mus pw nyias rau nyias ib sab roob sab hav lawm es nyias mus tua nyias tsiaj nruab nrag no lauj. Mas nyob rau thaum lawv mus laij hav zoov hav tsuag ntawd no mas muaj tej pab ces yeej mus txog plaub tsib leeg mus ua ke, mus pw rau ntawm ib qho chaw es mam mus laij ib chim ces mam li los pw ua ke xwb no na. Nyob rau ntawm tus tub toog no mas nws nyuam qhuav los mus nyob rau hauv lub zej lub zos toj ncaim no tsis ntev xwb ces nws tseem tsis tau muaj kev phooj kev ywg coob leej ntau tus na. Ces nws txawm mus ntaus tau tib tug phooj ywg uas nrog rau ib niag kwv nyob ze ze ntawm lawv lub zos los yog nyob ze ze ntawm nws lub vaj lub tsev no, lawv nyob ua ke tib pawg tib pab no ntag na. Thaum no ob tug me tuaj mus rau puag tim lub zoov dub no ces ob tug me tuaj mus txog rau puag tim lub zoov dub no lub ntuj tsaus lawm lauj. Thaum lub ntuj tsaus lawm, ces ob tug me no thiaj yuav tau pw ntawm ib qho chaw no es sib faib kev mus laij hav zoov ntag no. Thaum no nkawd mus txog rau puag tim lub zoov dub no lawm ces nkawd mus txog rau ntawm ib ce nyuag 10 hav ntawd. Ces nkawd txawm mus tho ib nyuag qho chaw, ces muab cov hnab coj los khuam pawg lug ntawd hais tias lub ntuj los yuav tsaus lawm, tav lub caij tua nas tua noog ntawd lawm ces tsis khoom ua lub chaw pw lawm no ces cia rau uas nkawd muab cov hnab khuam pawg lug rau ntawm tsob ntoo ntawd tso es nyias mus laij nyias hav zoov ib chim los es mam li los thob chaw mam los nrhiav chaw pw no lauj. Thaum no ces tub toog kuj nce toj rau pem lawm, tus nyuag phooj ywg ntawd kuj nqis hav rau nrad lawm ces nyias txawm mus laij nyias hav zoov lawm no lauj. Thaum no nkawd kuj nyias mus laij nyias, twb yog lig lig li 11 12 moos ntawd ces mam kab kab teeb los rau puag nram qhov chaw uas nkawd muab rau cov hnab khuam no. Ces thaum tub toog los no mas tub toog kuj tua laib ob peb tug nyuag nas thiab, ho nyob rau ntawm niag phooj ywg los nws kuj tua tau ob peb tug nyuag nas thiab no na. Ces nkawd rov qab los mus txog ntawm qhov nyuag chaw ntawd, nkawd txawm los mus thob chaw tsuag tsuag, mus txiav tsuag tsuag ob peb daim nyuag nplooj tsawb ob peb tug nyuag ntoo ntawd los sib tum es ua lub nyuag pheeb suab ces rauv taws rau ces pw ntawd tso es lub ntuj kaj rau tag kis ntawd tso ces nkawd mam mus nrhiav ib theeb tsam ze ntawd seb puas muaj tej txiv tshiab nas noog noj vos los yog xwm hais tias kauv npua teb los noj no na. Ces nkawd kuj tau pw ua hmo noj li ntawd, nkawd pw rau ntawm qhov chaw ntawd ib hmos lub ntuj kaj ces nkawd txawm rov qab faib kev nyias mus nyias lawm. Ces thaum faib kev nyias mus nyias no ces nkawd kuj sib tw mus nrhiav seb puas muaj tej qhov chaw los yog puas muaj txiv ub no siav es nas noog noj vos los yog hais tias kauv npua teb noj no na. Nkawd twb nrhiav nrhiav ib nyuag theeb tsam ze ntawm qhov nkawd pw ntawd tag los yeej tsis muaj ib tsob txiv uas yuav muaj npua teb muaj tsiaj loj los noj li lauj. Thaum no ces nkawd kuj rov qab los rau pem nram nkawd lub chaw zos no. Ces Tub Thooj nkawd thiaj los sib sab laj hais tias, Ob, nyob rau ib theeb tsam ze no ces ntshe neeg tuaj tuaj laij es npua teb kauv tej no hnov hnov ntxhiab ces ntshe tsis muaj tsiaj loj los lawm lauj. Ces cia rau nkawd nce lub nyuag dawm ntawd kom mus ntxeev hlo rau sab nraud tav kiag rau tom lub nyuag pob tsuas es dhau qhov ntawd tod ces txawm muaj lub roob loj laug puag pem roob los mus xaus nkaus rau ntawm lub nyuag pob tsuas ntawd ces sab tod ces yog ib lub zeeg tiaj uas hav zoov loj loj tas zog li lawm no na. Thaum no ces nkawd txawm hais tias mus laij kom deb me ntsis me ntsis ntawd es thiaj muaj rau cov tsiaj loj no lauj. Tub Toog mas yeej yog ib tug neeg nyiam nyiam yos hav zoov hav tsuag na. Ces thaum nws tuaj nyob rau hauv lub zej lub zos no ces nws thiaj ua tau cov phom khov kho es yuav mus tua npua teb tua dais tua tsov ub no no lauj. Thaum no ces nkawd ib nyuag kwv tij kwv npawg, Tub Toog nkawd ib nyuag kwv tij kwv npawg no sib sib tham li ntawd tag ces nkawd thiaj muab cov nra es tsuag tsuag taug kev duj duam mus rau puag tim lub taw tsua tid. Thaum nkawd mus txog rau puag tim lub taw tsua tid ces lub hnub qaij ntsoos uas tib tav lub caij yos hav zoov hav tsuag ntawd lawm no na. Peb txiv neej ces yog hais tias lub caij yos hav zoov hav tsuag no xwb ces nej yeej paub hais tias yog lub sij hawm twg lawm no. Ces thaum no mus txog tid ces lub nyuag pob tsuas ntawd tseem yog ib lub nyuag pob tsuas ntxoov nyos uas yog hais tias ntuj los nag es nkawd pw rau sab hauv qab tsuas no no ces los nag tsis ntub nkawd lawm no los mas. Thaum no nkawd muab cov nra txo tsuag tsuag mus thob tsuag tsuag ib nyuag qhov chaw ntawd ces txawm hais tias cia rau nkawd rov qab nyiam mus laij nyiam tso, ib tug ces mus rau tom lub zoov dub loj tod, ho ib tug nqis hav rau lawm nrad es seb puas muaj txiv dab tsi rau tsiaj noj no na. Thaum no Tub Toog yog tus loj, Tub Toog yog tus hlob ces Tub Toog thiaj hais rau uas Tub Toog nyuag phooj ywg no hais tias kom tus phooj ywg no nqis hav rau lawm nrad tso es Tub Toog mus rau tom lub zoov loj lub zeeg tiaj tod seb puas ntsib rau tsiaj dab tsi no lauj. Thaum no Tub Toog thiaj li mus rau puag tom lub zoov tiaj no, Tub Toog mus txog mus xyuas xyuas ua cas muaj ib tsob txiv uas yog npua teb noj noj tas zog na. Tub Toog thiaj mus teem tsuag tsuag ib lub lawj nyob ib nyuag qhov siab tsawv ntawd, ces Tub Toog thiaj tau zov rau ntawm tsob txiv no seb ib chim npua teb puas los ntag no. Ho nyob rau ntawm Tub Toog niag phooj ywg ces nqis hav rau kwj deg rau nrad lawm ces nyob rau phab nrad mas txawm tsis muaj ib tsob txiv dab tsi rau nas noog noj li, thiab cov tsiaj loj ces nws nyob rau tom lub zoov loj tom uas qhov Tub Toog mus tod lawm no na. Ces Tub Toog thiaj li zov zov tsob niag txiv uas Tub Toog teem lub lawj cia no, zov zov twb txog li 8 moos 9 moos ntawd ua cas los ob tug nyuag npua teb no na. Ob tug nyuag npua teb ntawd mas tsis loj pes tsawg, muaj li plaub tsib cheej ntawd xwb no. Tub Toog thiaj tsom tsom rau tus loj tua tib teg rau tus npua teb uas loj zog ntawd ces txawm tua laib rau tus npua teb ntawd ces ib tug khiav lawm. Ces thaum no lub sij hawm no twb yog 9 moos 10 moos ntawd lawm ces Tub Toog thiaj hais tias ob lig lawm ces cia rau Tub Toog muab tus npua teb ntawd ev tso es Tub Toog los mus rau puag tom nkawd qhov chaw so no tso es so tag kis tso nkawd mam ho rov qab tuaj mus laij rau sab tod thiaj muaj tsiaj no lauj. Thaum no Tub Toog nkaus hlo niag npua teb ev los mus rau puag tom qhov Tub Toog nkawd so tom no. Thaum Tub Toog los txog ces Tub Toog niag phooj ywg ntawd twb los txog ua ntej lawm. Nws twb los rauv taws cig liab pluj pliv ntes taws tos Tub Toog. Tub Toog mus txog ces ev tib tug npua teb loj tswm tsawv ntawd coj mus txo nrov poog ntawd ces nkawd thiaj muab tus npua teb ntawd phais tsuag tsuag muab ib qho coj los ua noj hmo ntag no. Thaum nkawd muab tus npua teb ntawd tseev tsuag tsuag tas, nkawd txawm muab cov niag nqaij luam tsuag tsuag es muab qhav qhuav qhuav cia no ntag no na. Ces nkawd muab tus npua ntawd tseev tseev li ntawd twb yog ib tag hmo dua ntawd lub ntuj twb yuav kaj ntawd lawm. Ces nkawd mam pw ib nyuag pliag. Ces thaum lub ntuj kaj ntawd ces Tub Toog txawm hais rau Tub Toog tus phooj ywg no hais tias, nyob rau pog nram qhov Tub Toog tus phooj ywg mus nrad ces yog hais tias tsis muaj tsiaj ces kom txhob mus rau nrad lawm, es kom nkawd ob leeg ua ke ntawd mus rau puag tom lub niag qab tsuas tom lub zeeg tiaj tod ntag no na. Ces thaum nkawd ob leeg me kwv tij kwv npawg ntawd sib tuav loo li no tag ces nkawd tuaj mus rau puag tom lub zeeg tiaj uas tom qhov Tub Toog tua npua teb tom no ntag. Thaum nkawd tuaj mus txog rau puag tom lub nyuag zeeg tiaj tom no es lub nyuag qab roob los xaus kiag ntawd ces lub ntuj kaj kiag lawm no na, pom kev kiag lawm, nas noog quaj zom zaws lawm ntag. Ua cas txawm hnov liab sib nthe ntsuag qees pem taw tsuas pem tuaj ntag no lauj. Thaum no ces Tub Toog thiaj hais tias, Ub, liab sib sib nthe pem tej zaum liab los pw rau thaj tsam no es liab sawv liab thiaj sib nthe ntsuag qees li no ntag. Yog li no ces cia rau wb mus nyas liab tua seb pom laib liab nawb. Thaum ntawd nkawd ob tug me kwv tij kwv npawg nkawd thiaj li ncaj qha pem taw tsua mus caum liab na. Ces ntshe thaum nkawd mus ces liab hnov nkawd mus ces nkawd ke mus liab ke khiav, ke mus liab ke khiav no. Ces thaum no mas nkawd caum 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 liab mus txog ntawm ib lub me nyuam dawm no na. Ntawm lub dawm ntawd ces txawm yog ib lub nyuag npoo laj roob siab ntshua ntawd ces xaus nkaus tsis deb ntawd no. Thaum no cov liab tab tom mus yuav txog rau ntawm lub me nyuam dawm ntawd lawm lauj. Ces Tub Toog thiaj hais rau Tub Toog tus phooj ywg no hais tias kom Tub Toog tus phooj ywg nres twb ywm qhov ntawd tso es cia rau Tub Toog vim lub nyuag pob tsuas ntawd tawm rau sab tod, ces cov liab nyob rau kim lub nrab ces nws mam los mus ces kom liab khiav los mus ncaj rau Tub Toog es Tub Toog thiaj tau tua no lauj. Tub Toog thiaj nqis tsuag tsuag rau hauv theem nyob hauv qab hauv vim kiag tuaj loo sab tod ntag no na. Thaum no ces cov liab twb lig zog ces cov liab twb txav kiag rau theem saum toj lawm no. Ces nyob rau ntawm Tub Toog tus phooj ywg no ces Tub Toog twb mus lawm ntev loo lawm ntag no, ntxim li Tub Toog txog rau sab tod lawm no los mas. Ces nyob rau ntawm niag phooj ywg no mas paub hais tias Tub Toog mus nyob rau sab tod lawm ces nws mus nws yuav tsis mam mam mus kev lawm na. Nws yuav mus rig rig ruag ruag uas li neeg mus los yog hais tias tsis zam khaub zam tsuag lawm no los mas, es kom cov liab no hnov ces cov liab no mus ua ntej es kom Tub Toog tau tua no lauj. Tiam sis cov liab ces twb hnov nkawd ua li ntawd ces liab twb txav rau theem saum toj lawm os. Ces Tub Toog niag phooj ywg mus rig rig ruag ruag li ntawd muab rab nyuag phom khuam ntawm xub pwg lawm xwb twb tsis nyas liab lawm no lauj. Mus rig rig ruag ruag es kom cov liab ntawd txav ua ntej lawm puag tom Tub Toog es Tub Toog thiaj tau tua no lauj. Ces tus nyuag phooj ywg no mus rig rig ruag ruag li ntawd nto plaws rau saum lub nyuag ncov roob na, ntsia kiag rau sab tom uas qhov Tub Toog mus los ntxeev hlo ntawd no los mas ntsia ntsoov rau sab tod lawm ntag no. Ces muaj ib tug nyuag ntoo nyob rau ntawd ces nws tseem mus khawm nyuag ntoo ntawd, ke khawm ke tus ntoo ces ke xauj rau sab tod seb puas pom Tub Toog thiab puas pom cov liab ua cas ntsiag to lawm xwb es tsis hnov phom nrov li no. Ces nyob rau ntawm Tub Toog ces Tub Toog mloog ces los rig rig ruag ruag cuag tus liab los ntag no na. Los rig rig ruag ruag ces Tub Toog yeej npaj phom tib si tos ces thaum Tub Toog tus phooj ywg los khawm nkaus tus ntoo es teb khawm ke khawm ke xauj tuaj ces Tub Toog tsom zoo zoo thaum ntawd ntsia ces yeej yog tus liab ntag no na. Tub Toog rau ntua tib teg rau ces nrov kuag rau sab nraud lawm ntag no. Thaum no Tub Toog tseem zoo siab hais tias ub, Tub Toog tua tau uas ib tug liab lawm lauj, poob rau sab nraud lawm. Ces Tub Toog txawm nqis loo theem hauv qab rov qab vim loo tuaj rau sab tod mas tuaj sab tod tuaj thiaj li yuav tuaj khaws tau tus liab no na. Qhov tseeb ces Tub Toog twb tib phom rau Tub Toog nyuag phooj ywg uas thaum los xauj xauj Tub Toog ntawd lauj. Tuag tib tug khwb rwg nrim rau tod lawm ntag lauj thaum ntawd os. Tub Toog tsis paub, Tub Toog thiaj li maub ruj ruag nrad vim kiag rau sab roob tod. Xuav xuav niag phooj ywg ua cas niag phooj ywg tsis teb li lauj, ntsiag to xwb. Nws thiaj xav hais tias ab, ntshe phooj ywg tseem caum liab mus lawm xwb, cia nws mus khaws tus liab ntawd tso no na. Thaum no ces nws maub ruj ruag mus txog ntua ntawm qhov nyuag chaw nws tua liab ntawd ntsia ntuj, ua cas nws tus niag phooj ywg ntawd mas pw tib tug khwb rwg nrim taub hau mas tseem txias txias ntshav no lauj. Thaum no ces nws saib zoj ua cas yog nws tus phooj ywg lawm tiag lauj. Nws tsis pom qab ua zaj twg li ub, ntshai li ntshai tshee li tshee cia xwb. Sawv nkaus tus phooj ywg los puag ntawm xub ntiag hu npaum cas los tus phooj ywg tsis teb li lawm na. Thaum no Tub Toog tua ces Tub Toog yeej tsom ncab ncab taub hau xwb os, vim rau qhov hais tias liab no ces yog hais tias koj tua raug ib ce xwb ces muaj ntsis tuag nyuaj na. Liab mas yog ib yam tsiaj uas thev thev tas zog na, ces tua taub hau xwb thiaj tuag zoo no ntag na. Rab niag phom Tub Toog tua ntawd mas yog ib rab niag phom npij uas lawv nyuam qhuav pab kauj tsis ntev no xwb os. Rab niag phom npij ntawd mas yeej tua tib lub qe npoos npib ya mus xwb na. Ces thaum lub qe npoos npib ya mus raug kiag rau Tub Toog niag phooj ywg lub taub hau ntawd ces taub hau qawj kiag ib qho hmlom kiag rau hauv ces ntshav txias txias tawm los xwb. Ces thaum no Tub Toog saib ces tuag lawm tiag lauj. Tub Toog ua zaj twg los tsis tau, ntshai los ntshai li lauj. Zaum no ces tau plaub tau ntug lawm ntag no lauj. Nyob rau ntawm Tub Toog lub siab xav os, thaum Tub Toog tua tau li no Tub Toog paub hais tias txhaum lawm no mas, Tub Toog lub siab xav mas xav kom muaj kiag ib hauv koob muaj tsuas muab nws cawm kiag kom rov qab ciaj los xwb es tej plaub ntug no thiaj yuav tag no lauj. Thaum no Tub Toog hu npaum cas los nws tsis teb tsis hnov li lawm lauj. Tub Toog pib nyuaj siab lawm lauj. Tub Toog thiaj zaum xav tsawg lub tswv yim los ntshe yuav tsis khwv lawm lauj. Zaum no Tub Toog thiaj li muab nws ev kiag los rau tom qhov nyuag zeeg tiaj zog tom no. Tub Toog thiaj txiav kiag tau ob daim nyuag nplooj muab nws npog cia rau qhov ntawd. Tub Toog thiaj yuav tau los mus rau puag tim zos es yuav los mus hu kwv hu tij tuaj pab rau Tub Toog kwv nws mas thiaj yuav tau no na. Vim rau qhov tias Tub Toog ib leeg xwb ces yuav kwv tsis tau thiab ev tsis tau nws los mus txog rau puag tim zos no, yeej yog ib nyuag qho uas deb kawg nkaus li no na. Ces thaum no lub sij hawm no ces tab tom yog 8 9 moos thaum kaj ntug ntawd xwb. Ces Tub Toog ncaj nraim los rau tom qhov Tub Toog nkawd pw tom no ces Tub Toog los zuag tsuag tsuag ob peb tug nyuag nqaij ntawd ntsaws kiag rau hauv hnab. Tub Toog twb ev tsis tag cov nqaij no na, tsam ib ntsis hnyav hnyav ces Tub Toog los mus ces qeeb no los mas. Ces Tub Toog zuag kiag ob peb tug nyuag nqaij ntawd ntsaws kiag hauv hnab noj kiag ob peb kaug mov ntawd ces Tub Toog los mus rau puag tim zos no lauj. Thaum Tub Toog los puag tim hav zoov los txog rau puag tim zos no ces twb yog lub sij hawm 5 moos tsaus ntuj kiag ntawd lawm ntag. Tub Toog los txog, Tub Toog tus poj niam tseem ua ua hauj lwm. Ob niag me nyuam pom Tub Toog duj duam los txog puag tom ncauj ke ces Tub Toog ob niag me nyuam tub ntawd nim khiav khiav tuaj khawm nkaus Tub Toog. Tiam sis tsis paub hais tias Tub Toog ces twb txhaum plaub loj heev lawm, es zaum no ces xyov yuav poob nyiaj poob txiaj ntau npaum li cas. Tub Toog ces nyuaj siab tshaj plaws. Tub Toog los txog ntua tom tsev no, Tub Toog tus poj niam nim hu Tub Toog lub ntsej muag luag ntxhi xwb. Tub Toog ces Tub Toog yeej tsis teb Tub Toog tus poj niam li, nyob tib tug mluas mlob xwb, hle tsuag tsuag tej hnab tej khaub ncaws ntawd tag nrho, nqa kiag lub tog los zaum ntawm ntug cub thiab hu rau Tub Toog tus poj niam hais tias kom Tub Toog tus poj niam los zaum rau qhov ntawd tso, nws muaj lus yuav nrog nws tus poj niam tham no na. Ces thaum no nws tus poj niam saib ua cas nws yuav coj txawv tag npaum li ntawd lauj. Tus poj niam hais lus rau nws hu nws los nws tsis teb li lawm no lauj. Thaum no ces nws yeej nyuaj siab txaus nkaus lawm lauj. Peb txiv neej yawg nyob mas yog thaum peb ntsib ib qho nyuaj nyuaj siab zoo li no lawm ces peb yeej nyob tib pob dub nciab lawm xwb na. Thaum no ces nws thiaj qhia nws tus poj niam hais tias nws tau tua yuam kev tus phooj ywg tuag rau puag tim lub hav zoov uas nkawd mus laij hav zoov ntawd lawm no lauj. Thaum no ces tus poj niam ces nrog nws nyuaj siab lawm lauj. Thaum no nkawd ib niam txiv thiaj sib sab laj hais tias thaum ntsib qhov teeb meem loj li no lawm ces cia kom mus sab laj rau tus tij laug seb tus tij laug ho muaj txoj kev tawm li cas no na. Thaum no nkawd thiaj mus nram tus tij laug mus sab laj tsuag tsuag rau tus tij laug tag nrho, piav tej xwm txheej no tsuag tsuag tag nrho rau tus tij laug. Ces tus tij laug thiaj ncaj qha lawm tom yim Hmoob no nws niam thiab nws txiv thiab nws cov kwv tij no na, thiaj mus piav tsuag tsuag li thaum Tub Toog tua li ntawd tag nrho rau cov kwv tij ces ub, cov kwv tij cov txiv neej mas tsis luaj twg na. Tab sis cov poj niam mas ces ua lwj ua liam li lauj. Thaum no ces Tub Toog tus tij laug thiaj hais tias tuag tsis tuag los twb tuag lawm ces kom sawv sawv daws hais cov neeg hauv zej hauv zos es kom npaj li cov txiv neej khov khwb kho li 10 tawm nyuag leej ntawd es yuav mus sib pab kwv rau tus phooj ywg puag tim lub hav zoov tim los ntag no lauj. Thaum nkawd mus sab laj tag li no rau cov kwv tij ntawd ces lub ntuj twb tsaus lawm ib nyuag chim uas yog 8 moos 9 moos tsaus ntuj ntawd lawm ntag no. Ces cov phooj cov ywg cov kwv cov tij hauv zej hauv zos lawv twb noj hmo tag zom zaws ntawd lawm, ces thiaj mus sib txib sib nthe tsuag tsuag tau 10 tawm nyuag leej ntawd ces nqa ib leeg ib lub teeb nyem ces khuam leej rab phom tuaj mus lawm puag tim lub hav zoov uas Tub Toog nkawd mus laij hav zoov tid no na. Ces lawv tuaj mus duj duam rau puag tid mas lawv tuaj mus ib hmos uas twb yog lub sij hawm 4 moos yuav kaj ntug ntawd mas lawv mam tuaj mus poob rau puag tom qhov Tub Toog tua Tub Toog tus phooj ywg tuag tom no na. Ces thaum no lawv tuaj mus txog ces lawv thiaj tuaj mus kuaj xyuas tej chaw uas Tub Toog nkawd tau tshwm sim tej nyuag teeb meem ntawd tiag. Ces cov kwv cov tij uas yog tus phooj ywg ntawd cov kwv tij ntawd thiaj tuaj mus kuaj xyuas tsuag tsuag li Tub Toog hais ntawd. Ces zoo nkaus li muaj tseeb li Tub Toog hais tiag thiab lauj. Xyuas ntawm taub hau ces tib teb lub mos txwv nkag nplho ntawm taub hau ntawd tshaj plaws sab tod ntag, ua rau nws tuag kwj rwg nris ntawd tiag lauj. Thaum no ces cov kwv cov tij ntawd thiaj muaj ib daim nyuag u na, kauv tsuag tsuag rau Tub Toog nyuag phooj ywg ntawd, khi kiag rau ib tug nyuag pas ntawd ces lawv thiaj li sawv daws sib pab kwv sib hloov nto los mus rau puag tim zos na. Mas thaum lawv npaj rau puag tim no los mus rau puag tim zos ces lub ntuj twb yuav kaj kiag ntawd lawm os. Tab tom yuav kaj ntug kiag ntawd lawm ces lawv los mus txog rau puag tim zos ces lub sij hawm uas tsaus ntuj kiag ib pliag ntawd lawm na. Vim rau qhov hais tias lawv tau nra hnyav ces lawv yuav los qeeb lawm os. Thaum lawv los qeeb ces lawv thiaj los txog rau puag tim tsev no lig na. Thaum lawv los txog rau puag tim tsev no, ces cov kwv cov tij lawv yeej npaj nyob rau pem uas tus nyuag phooj ywg tuag no lub tsev tib si lawm os. Lawv tuaj nyob rau pem tsev zov coob coob pem tos pab nyuag mus kwv no tib si los na. Thaum lawv kwv los txog ces lawv thiaj muab tub toog tus phooj ywg no coj los tso rau hauv tsev. Ces cov niam cov txiv lawv thiaj rub rooj tham sib sab laj seb yuav ua cas ntag no lauj. Thaum no ces tub toog tsis muaj kwv muaj tij coob lauj, muaj kiag tub toog tus tij laug xwb. Ces nkawd ib me kwv tij no thiaj yuav tau zaum lub rooj nrog lawv tham na. Thaum tham ces ub, cov Hmoob ntawd ua nyuab kawg nkaus li lauj. Yuav kom tub toog tuaj tag nrho lub ntees ntawd ib puas tsav yam thiab tseem yuav them nyiaj yog 70 lab nyiaj thiab ntag no lauj. Thaum no ces tub toog ua zaj twg los tsis tau nyiaj tsis muaj ib kis, tsuas yog hais tias thov 9 los thov 10 los thov kom lawv ho txhob uas teem ntau ntau rau tub toog xwb, txhaum tsis txhaum lawm los twb txhaum lawm ces tuaj yeem kho ntag no lauj. Tab sis mas nyob ntawm tub toog ces yeej tsis tshua muaj nyiaj ntau na. Ces lawv muab sib thov sib thov muab sib tham los mus no ces kuj poob rau ntawm 40 lab kij ntawd los mus them nqi taub hau ho nqi lub ntees ces tub toog kuj tuaj tag nrho ob tug nyuag nyuj thiab lub ntees xeeb pwm ub no tag nrho txhua tsav txhua yam ntawd ces kuj yog tub toog tuaj tag nrho. Ces lawv muab tus phooj ywg no ua dab ua qhua tsuag tsuag li no tau ob peb nyuag hnub ces thiaj coj tus phooj ywg no mus faus lawm. Mas qhia rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg hais tias kev laij hav zoov no mas yeej txaus rhiab txaus ntshai kawg nkaus li, tab sis mas kom sawv daws xyuam xim xwb. Peb ib leeg yeej thuam tsis tau ib leeg, ib leeg yeej hais tsis tau ib lo lus siab rau ib leeg hais tias ua cas koj es yuav zoo li no li no tsis xyuam xim. Tej kev laij hav zoov no ces peb yeej tsis paub li. Peb tsuas paub hais tias mus tom ntej xwb, peb tsuas paub hais tias mus hnub no xwb tsis paub tag kis li, xyov yuav tshwm sim dab tsi li. Tab sis mas kom sawv daws xyuam xim thiab ceev faj, lo lus hais tias xyuam xim thiab ceev faj no kom nyob nrog nraim yus tas li. Es tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, zaj me dab neeg los yog zaj me neej neeg no kuv muab piav coj los xaus tso tseg rau li no lawm xwb. Es ua tsaug ntau ntau tus me kwv ntxawg los yog tus me phooj ywg koj tseem xa zaj neej neeg no tuaj rau kuv muab tham piav rau peb tau mloog thiab. Es tej qwb qho twg kuv ho muab piav siab rau tus tswv zaj dab neeg no lawm no los thov koj ho zam lub txim pub thiab. Tej qwb qho twg kuv ho muab piav tsis txog no los ho sau ntaub sau ntawv tuaj qhia kom lwm niaj lwm zaus kuv ho yuav muab tham ntxaws tshaj qhov no ntxiv thiab.